делала, я понимала, что я его делаю для людей, для того, чтобы люди его смогли, в общем-то, не так увидеть, как ощутить. Это для меня было очень важно, это здорово. Közleri zayıf olğan adamlarnıñ dünya baqışı biraz açılsın, ayatnıñ sıñırları biraz çezilsin. Kitaphaneniñ pek balaban bir fondu bar, balaban bir arhivleri bar. Elbette, episini biz olarğa oqup etip beralmamız, lâkin olarğa meraqlı olğan eserlerni oqup bermege imkânımız da, çaremiz de bar. Ve ileride böyle proyektte, böyle ileride böyle bir proyektlerde büyük bir aveslikliknen men iştirak eter edim. Великолепно э, была начитана сказка. Огромное спасибо Фатме Ханум, в частности, за эм, ту эмоциональность, за э, красоту вот, чтения на всех трех языках, э, потому что сложно очень было начитывать, потому что издание ну, достаточно старое, 1939 года. И, ну, как филолог скажу, что есть э, особенности лексического э, э, значения. И если говорить о брайлевском издании, то здесь все чет, четко выполнено как по структуре печати, так и по дизайну.